Kardom donmarli atum, lasi election nanglelo pulo tangte, ilitum Karbi Anglong chot ma pu, hangjo hanghai titi. Ilitum Karbi Anglong sitame election lo pulo tangte hangjo hanghai titi. Ason ason party angbong alam je ili rat atum si thurdun pak, thurdun pak titi. Lasi non abangke ilitum thekpon longlo, ilitum Karbi Anglong chot kali labangso alam ke. Non abangke ilitum thekpon longji West Bengal along sitame Legislative Assembly election dopon tanglo. Si labangso kedo along ilitum thekpon longlo, dak sitame kachetheng kachechok kacharbu pen chenglok arlong kachevar lapen candidate aphan sitame kachethur, hidi arjon arjon kepakat, arong dovoi dovoi lo non malom. Lasi kopilo ma pulote ilitum thekpon longji je Dinajpur along hala Kumarganj constituency pulo. Lasi hala dak BJP a-candidate Subhendu Sarkar pu, labangso abangphu aphan abangke TMC a-supporter atum pusi pu, Trinamool Congress a-supporter atum, alanglitum penang an arphlunglo, arlong pen varlo, arbulo, thenglo. Hala dak security guard do atum pen pensi ekdom katpon raptoilo, kekat arong kedo su kali. Lapen ke hala dak arat atum sitame chetheng thurphrup anlo. Lasi nanglitum la video abang le langpon tha, arong dopikpik hangyang. Athe a-candidate pen amatsi kekat ingjong krup krap lo pu-an lo jo. Mane hala police atum sitame bampon pringse pakat lapen ke arat aso atum sitame hapu supporter hian jan atum sitame kachetheng kacharbu. Si nanglitum la sapso video langpon chom tha, labangso aphi le ako angton pen chethanpon thulonang. Lasi la nanglitum a-video sitame thekpon longpo. Lasi areng ahusopiklo pusi pu lapen ke injurlo pu amek sitame dolo pusi pu. Lasi alam keklang-ik ke kopilo ma pulo tangte, je haladak labangso Dinajpur along, South Dinajpur along, hadak polling booth along a-complaint do. Labangso a-complaint kedo pensi labangso BJP candidate alangli sitame chihumri damdamlo pusi pu. Athe pi apot ma pulote hadak vote jamming lapen ke ason ason intimidation lahai alam do, mane kanghu kanghi alam, vote kachonghu alam, lahai alam lapen ke pu BJP anat a-polling agent atum aphan an sitame arphlung-et pusi pu, hem arlo pen arphlung-et. Lahai alam arjulongsi alang sitame hadak kachelang damji aphansi damlo pusi pu. Lasi halabangso kachelang dam kedam ahutsi labangso alam abangke pholoklo. Lahin lahin chepholoklo. Amatsi kachetheng kachechok a-candidate aphan sitame kekat, police atumsi ekdom rungpon nangkok ano kekat tong thekthe lapu anjo. Lasi halabangso akachetheng kachechok ahut haladak alangtum agari an sitame mekai laplo pusi pu, mekai pilaplo pusi pu. Lasi penang an atum ke pulo je pini arni an sitame penang an criticize ponlo, West Bengal along ke Stone Age si dolang pusi pu. Pini arni sitame paphipiklang lapen ke hako sonang pusi pu. A-mindset chelar vangvelang, ilitum ke democratic country, election ke itum kadokave sitame kethur ajakong do lapen ke itum aron alo ateng pulo tangte ilitum labangso ajakong ke dovek. Sitame pini arni sitame hadak arat atum chininelang, kachetheng kachechok pensi ajat ason sitame kepangcheng, kachetheng kachechok pensi ajat ason sitame kepajutji, ya, kachingsai chingvai chingsai pusi kamatha pusi penang an atum abangke supporter atum abangke pini dunlo, lapusonsi counter dunlo. Sitame ako hala pu pen langdamlo pulote, TMC atum pen sitame langdamlo pulote, alangtum pen sitame penang an alam kipu pon do, athe pi apot ma pulote election adhiu sitame tangka keron lahai alam sitame ilitum keklang pon thek pon long. Je aron atang pen damdepin sitame keron kachonghu sitame do pusi lapuson alam sitame keklang do. Lalo lasi election along abangke ason ason lapuson ke dobomlo, klangbomlo. Lapen ke non labangso along sitame akoi piponlo je la candidate pen sitame je haladak alam klangkle ako ke hadak CRPF ta do, Central Force do, police atum an sitame do pusi pu. Sitame alangphan katengkheng ahut ke nanat nai katlap ne checharche pusi pu. Hadak a-police atum aphan ta theklonglelo, Central Force atum aphan ta theklonglelo. Alangphan katengkheng ahut abangke kachetheklong ke alang a-guard atum anchot pusi pu. Alang along kedun a-guard atum ansi alangphan abangke raidun chotlo pusi alangli ahin pen sitame kepaklang pon sitame do. Lalo lasi election lo pulo tangte, ilitum Bharat along ke penang an arong dodo. Je itum ke kachetheng kachechok pensi kechengcheng apotsi non West Bengal along sitame aphi-ong arong do-onglo, kedamtang arni pen sitame penang an arong do. Lalo, lasi alangli pen pulo je Mamata Banerjee ke keremji angtheklo ke, alang rem-etlo nahok sitame. Lasi non abangke chonghu chonghi pensi kachepahaipo pusi, alangli ahin pen sitame akoi pipon. Athe pipon ma pulo tangte West Bengal along ke hadak ke Trinamool Congress si chothor lapen alangtum si hadak rule bom. Lasi haladak ke ruling party komatlo ma pulote Trinamool Congress pen apotsi, ahin pen langdamlo pulote opposition party ke hapu ke BJP pen aklo. Amatsi latum sitame non ilitum Karbi Anglong along le kopusonsi akoi pipi ma ruling party aphan. Lapuson tholo hadak sitame akoi kipi. Ako akoi pi chochelo alam sitame penang an ason abangke keklang sitame dolo. Lalo lasi kerem chetheklong-et si non ke kechardak tap cheplang tap relo pusi, alang ahin pen akoi piponlo. Lasi non amat abangke, Election Commission ahin pen sitame report hangpon pangchenglo je labangso, kahulustur mate labangso kachetheng kachechok keplang-ikdet. Lapuson keplang nangkok alamthe non amat ke report kehang pangchenglo je district aphan, halabangso district aphan. Lalo lasi ilitum kevangjilang arnisi angton alam sitame chinidunbompo, ilitum langdunbomlonang, kopi komat tong haiji ne, ko-an tong arong dohelang ne. Lalo sitame pini abangke ilitum news along thekpon long la ahir ingtang raklo. Ilitum Karbi Anglong along ahir kangtang mate haladak ahir ingtang thumuchot lapulo jo. Lalo pini neli thek pen lansi nanglitum pen chethanpon chotpo, morning kaprek le itum puthot chethanpon thulonang. Kardom.